Tabaramukije bene data nkunda amahoro y'umwami Yesu nabane namwe mwese aho muherereye ku isi yose. Muri kumwe na Françoise Habonayo. Ndasubiye gushimira Imana kuko isubiye kumpa umwanya kugira ngo tuganire namwe ku ijambo ryayo. Dusenge. Data mukunzi mwiza, turagushimiye cyane kuko utwongereye kuduha uyu mwanya kugira ngo tuvugane ubwoko bwawe. Nuko turasabye ubushobozi bwa Mpwemu Yera bukorane natwe, kandi ibikorwa bya Satani byose mu izina rya Yesu bisubizwe kuzimu. Uhoraho Imana, dusabye twizigiye kandi tuzi neza yuko uza kudushoboza muri bino bikorwa. Icubahiro nike kugarukiko muri byose mu izina ryawe ryera Yesu. Amen. Bene data, ndanezerewe Imana yongeye kubyemera kugira ngo tusubire kuganira. Uyu munsi rero icyambere mbanje kubifuriza mwese umwaka mwiza, umwaka w'ibihumbi 2022. Twizeye neza yuko Imana izoduha kurangiza amahoro nk'uko yatuhaye kurangiza uyu mwaka uheze, kandi twizere neza yuko izoduha kusozera mu ntsinzi. Imana nishimwe. Turashimiye rero Rurema ku byiza byose yama tugirira ku munsi ku yundi. Muri kano kanya ngomba kuganira namwe ku ijambo ry'Imana, jambo ridusaba kongera kwiyumvira kuri Yesu Kristo mucamanza agororotse. Muntu wese yibaza ati mbega data ninamushika imbere azoncira urubanza rumeze gute? Buriya n'umunyeshuri bambe n'umwarimu akubaza ibyo yakwigishije, na Yesu nyene azotubaza ibyo yatwigishije. Hari amajambo amwe nagomba turabire hamwe kugira ngo wewe nanje twisuzume, turabe yuko uko turi cyangwa uko tugenda bisa nk'uko Imana data yabidusabye ko tubikora. Dusanze atari ko bimeze, umuntu wese rero ace araba uko yo kwitunganya asubire ku murongo neza. Imana nihabwa icubahiro. Rero ndagomba turabire hamwe ku ijambo riri muri Matayo gice ca 5, n'amajambo turasimba. Ndagomba ngo turabe ibyo mu isezerano rya kera, uko abakera bari barabwiwe, nuko abubu mu gihe ca Yesu nabo babwiwe. Twarabonye neza yuko Yesu ataje gusambura ibyagezwe, ariko ngo yaje kubishitsa. Hariho rero aho yagenda aratanga nka comparaison, ati abakera babwiwe gutya ariko nanje mvuga gutya. Turabe yuko Yesu uko yatubwiye ariko tubikora. Imana idufashe. Hari ijambo rero muri Matayo 5 turarabira hamwe. Hariho amajambo amwe avuga ku bahigwe abari bo. Hariya turabona ku murongo wa kangahe, ku murongo w'9 haravuga ngo hahiriwe ababanguranya kuko aribo bazokwitwa abana b'Imana. Umuntu abanguranya abantu babiri bashamiranye. Rero bivuze ngo ababanguranya ngo bazokwitwa abana b'Imana. Hanyuma handi naho haravuga ku murongo w'11 ngo ku murongo w'10 ngo hahiriwe abahamwa bahogwa ukugororoka kuko ubwami bwo mwijuru ari ubwabo. Abahamwa bahogwa ukugororoka, ubwami bwo mwijuru n'ubwabo. N'amajambo Yesu yagiye avuga agenda yigisha abantu kugira ngo abantu basobanukirwe. Mwene data uri kurankurikira, ibyo uri kurahura navyo ntabyo nzi, ariko Yesu yaravuze abahirwe abari bo. Yaravuze kandi ngo muzo kuri 11 ngo namwe muzoba muhiriwe aho bazobatuka bakabahama bakabarementaniriza ibibi byose babamboye. Munezerwe muhimbagwe kuko impera zanyu ari nyinshi mu ijuru, kuko uko ariko bahama abavugishwa n'Imana babitangiye imbere.
Yesu nahabwa icubahiro. Yesu yariko arerekana abahigwe. Hano mu isi turafise abahigwe benshi, ushaka kuvuga uti umuhigwe n'ufise abana benshi, umuhigwe n'ufise ibintu byinshi, umuhigwe n'ufise amafaranga menshi, umuhigwe n'ufise. Abahigwe bariho, ariko Yesu nawe yavuze ati umuhigwe, reka ndababereke abahigwe abaribo. Abantu bakora ibyiza bene data, umuntu abanguranya. Iyo abantu babiri bashamiranye ukaja hagati ukagomba kurondera amahoro y'abo bantu, uri umuhigwe. Ndakwifuriza kuba umuntu urangwa no kugira neza aho uri hose. Hanyuma ikindi ngo harahiba abantu bafise inzara n'inyota byo kugororoka. Haleluya. Abantu bafise inzara n'inyota byo kugororoka ngo abo bazohazwa. Nukuvuga ngo Imana izobiyereka, Imana izobibashitsako kuko binyotererewe. Ngo harahiriwe kandi abantu bene data ngo bahamwa bahoga kugororoka. Iri jambo reka turivuge kuko iri jambo niryo ryeze muri kino gihe, guhamwa uhogwa ukugororoka. Hariho abantu bahamwa bahogwa gukora ibibi, bakabahama kubera bakora ibibi. Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo abahigwe n'abahe n'abariko bahamwa bahogwa kugororoka. Mwene data uri kurahamwa uyu munsi, uhogwa gukora uko Imana ishaka, uhogwa gukora uko Imana yakubwiye, uhogwa kwirinda icaha. Mwene data uri kurahigwa, uri kurarondegwa, uri kuratotezwa, uri kuragirwa nabi, umviriza ndakubarire, urahiriwe, uri umuhigwe hamwe n'abandi bose. Abagutuka ubirekere. Ariko wewe niba uzi kuri kurakora uko data yakubariye, uri umuhigwe. Haleluya. Muri iyi minsi hari amajambo yenze, canke novuga n'igihe cayo. Mwarumvise muri iki gihe c'urucanco abantu benshi bagize ibibazo cyane ku byerekeye urucanco, kandi ndashima Yesu yaravuze, Imana yaravuze, kuko yaravuze ati ntaco nzokora ntibi akabanga basavye banje mvugisha. Iryo ni ijambo ry'Imana. Data ntaco tumurenganyako, byose yari yabihishuye neza. Rero bamwe rero mu bumvise icyo Imana yavuze bavuga bati ko Imana yavuze ngo ibi bintu ntitukabikore, ko Imana yatubuje mu rucanco ntitukarufate, ntabwo dufata. Bene data umvere reka ndababwira, iki gihe tugezemwo ni igihe c'umuntu wese ku giti ciwe n'Imana yiwe. Icyo dukwiye gukurikirana ko tukitondera gusumba ibindi, canke tukarondera kumenya gusumba ibindi, ni ukumenya ngo mbega muri ibi bintu Imana ivuga iki. Haleluya. Imana ivuga iki tukavyitondera. Murazi yuko no kuva kera abantu b'Imana bamwe bashaka kumenya ngo mbege kuri iri jambo Imana rivuga kwiki. Natwe bene data nabo muri iki gihe cacu nuwo mutima abantu b'Imana barangwa n'umutima wo kuvuga ngo mbega muri iri jambo Imana ivuga iki. Rero iyo ugiriwe amahirwe kumenya ico Imana ivuga, uco gicakira, kuko Imana izokubaza ko wakoze uko yakubwiye canke yuko wakoze uko itakubwiye. Imana ishimwe. Rero benshi muri iyi minsi nabonye abantu benshi bambaza ngo Françoise ngo tubwire ngo mbega ngo yantahe ngo mvuga ngo ku bya vaccine ngo mvuga ngo iki. Kaca ndababwira nti okay, ntiyacari kuri YouTube ntibarayifuta. Genda kuri chaîne habonayo mubaze murabe uti intahe yerekeye vaccine ya COVID-19 muca muyibona. Igituma ndiko ndabivuga niki, sindabitinya. Undi niwe yavuze ati gupfa umuntu apfa rimwe. Sindabitinya. Data niba yamaye message kuvuga, ndabivuga, peu importe le prix qu'il faut payer. Rero bene data umve ndabisubiremwo, Imana yaravuze ati umuntu azofata ivyo bintu amenye neza yuko bizomukondwiza kuri cakini nababwira.
nta bindi by'iruhande nta byo kuvuga ngo ibiki n'ibiki n'ibiki n'ibiki. Data yabivuze, yarabisobanuye, narabibasobanuriye. Ubu bishaka arasubira agende abirabe abyisomere. Jewe icyo ngarukatse kukubarira uyu munsi sindiko ndababwira ngo mbega mufate urucanco canke ntimurufate. Icyo nje kubabwira arico njejwe kuvuga. Njejwe kuvuga ico Imana yambwiye, njejwe kuvuga ubutumwa bwiza, njejwe gutanga message nk'uko Imana yayimbariye. Imana yarambariye ngo ntimuhagire umuntu yitirirwa izina ry'Imana akora ivyo bintu aja kubifata. Niba bifata naho umenye neza iyo biriko birakuganisha ahariho. Nabivuze mvuga gusa uko Imana yambwiye, ntazi ngo mbega bizogenda gute, mbega iyo connection ihari ni iyihe. Nabivuze ntazi ico ndiko ndavuga, kandi nizi saha ubimbariye ngo nindabidemontre ingene bizogenda, ntabyo novuga kuko ntabyo nahawe kuvuga. Hama rero benshi rero bahuye n'iri jambo ryitwa ngo batwica badukiza, ntabyo dukora kuko Imana yaravuze yuko ibi bintu Imana itabishigikiye. Kuko Imana yaravuze yuko ibi bintu abantu bariko barabikora bizobashikana ahantu hatari heza. Rero abantu b'Imana bati twebwe tugomba kuja mu ruhande rw'Imana. Ico Imana yanse tucange, ico Imana ikunda tugikunde. Abo rero bene data nkunda barimwo benshi bariko baratotezwa mu buryo bukomeye cyane. Kandi mwibuke ko nari nababwiye bene data, niba na video birahari, narababwiye nti hariho igihugu Imana yambariye yuko byatanguye gukorerwamo mu gihugu cyo muri Afrika. Narababwiye, mushaka mugende murabe niyo video nyene kandi irahari. Uyu munsi ndiko ndababwira ico gihugu kiriko kirafata abantu kibaha izo ncanco, n'abansi bakabafata ku nguvu bakazibaha. None ivyo nabivuze nari kumwe igihe babipanga kubikora, ariko Imana yo mwijuru atakinyegeza yari izi yuko ivyo bintu bigiye kuzoba muri ico gihugu. Kandi ndatangara ugira ngo nico gihugu conyene, bishobora kuba arico gihugu conyene kiriko kirabikora muri ubwo buryo bungana kuryo, muri izo nguvu zingana gutyo, kuko ahandi hose wumva umenga nkuko babidutangariza bavuga bati ubushaka bakabigusobanura uvyumvise sawa, ariko utavyumvise bakakureka. Ariko apana gushika naho bashika naho babigukoresha ku nguvu. Imana rero iturengera, Imana idutabare. Abo bantu uyu munsi novuga nti bamaze gushika ahantu bariko baratotezwa. Ari bonje kubwira uyu munsi muri ijambo ry'Imana rivuga ngo mureme bene data, ngo muzoba muhiriwe, ngo aho bazoba batuka bakabahama bakabarementariza ibibi byose babampoye. Ivyo byose ndabizi mubikora kubera Kristo. Ivyo byose ayo yose murikora murayabona kubera Kristo, kubera yuko mwumvira ijambo ry'Imana mukagomba gukora uko ijambo ry'Imana ryababwiye. Ndababwira nti ijambo ry'Imana rirabaremesheje, rivuze ngo munezerwe muhimbagwe kuko impera zanyu ari nyinshi mwijuru. Mwisi mushaka gupoteza ibyo mufise byose, mwisi bashaka kubafunga, mwisi bashaka kubica, mwisi bashaka kubagira ico bashaka cyose, ariko ngo munezerwe kuko impera zanyu ari nyinshi mwijuru. Imana ishimwe. Ngo kuko uko ariko bahama abavugishwa n'Imana ba kera babitangiye, uko niko bahama abantu bose bariko baravuga mu kuri kw'ijambo ry'Imana uyu munsi. Kandi abo bariko barahura na resistance mu mpande nyinshi. Hariho abitwa ngo n'abantu b'Imana, ngo bavugira Imana. Abo bobo bariko barabashinyagurira mu buryo burenze. Ngo donc kubera yuko bo vyabananiye kwihangana, kubera yuko bo vyabananiye kugenda mu rutonde rw'Imana, kubera yuko bo bagomba kwiyorohereza, uyu munsi nibo bahindukira bagatuka bari abantu. Ngo none ngo barayovye, ngo none bariko barakora ukutariko.
umve ndababwire bene data muriko murankurikira aho muri hose ku isi yose, ndiko ndavuga mu nyonga z'Imana data wa twese yampamagaye. Icyo nje kuvuga ni iki? Ndiko ndabwira wa muntu witirirwa izina ry'Imana, hanga amaso yaguhamagaye, ntuhanga amaso umwana w'umuntu. Ndatangara abantu bava ngo ngore gango ngo pasiteri wacu yavuze ngo twese ngo tugende kwicandagisha, ngo yavuze ngo nta caha kirimo, ngo nawe nyene yaricandagishije. Ndagomba nakubaze, pasiteri Imana nimuha umugisha, azobazwa n'Imana ivyo yakoze ku giti ciwe, ariko bizoba bibabaje niyabazwa n'Imana ku giti ciwe agahanwa, kandi nawe wenyene ugahanwa kuko wumviye umwana w'umuntu ukareka kumvira Imana. Kubona ari we yabikubariye, ari we yagutwaye ngo nugende kwiteza ubwo burozi, kubona ari we yagukwenze, ivyo ntibizogukiza igihano cawe. Aho rero twuguruka amaso turabe, kubona naka ari we yagukwenze, kubona umuvugabutumwa naka ari we yagutumye ukora ibinyuranye n'ivy'Imana ishaka, ivyo ntibizoguha uburenganzira bwo gukira. Munyumve bene data nkunda, ndababwira mu nyonga z'Imana isumba byose, ese icompa uyu mubiri mukawanga, uyu mubiri n'iyi si yose mukayanga, kuko byose biriko birashira ku musozero wabyo. Isi duhagazemo iriko irashirana n'ivyayo vyose. None wewe uvuga ngo ukunda Imana, uvuga ngo hariho amajambo abantu benshi cyane ndiko numva bavuga, kandi nkumva birambabaza. Abandi ngo Imana ngo yaravuze ngo bagicisha ntacyo kizobagira, abandi ngo ijambo ry'Imana ngo rivuga ngo abayo ngo Imana yabamenye kera. Hari abantu amajambo menshi cyane bariko baravuga. None ivyo vyose bikuraho iri jambo ryo kwihangana, ijambo ryo kumira kuri Kristo birabikuraho. Mbega hari ijambo na rimwe riza rikuraho ngo mwihanganire ibibagerageza? Ariko ntidugafate ijambo ngo turyigomvyoreshe, kandi turiko turakora ivy'Imana yanga. Tube maso, Satani n'umwanzi. Satani ariko arakubesha, ariko ejo imbere y'urubanza ntazogutetea, imbere y'urubanza ntazokuvugira. Satani n'umwanzi, akazi kiwe no kurimbura. Kandi Satani ashaka guca muri uyo mwene data wizera, uyo nyene uyo ashaka guca muri uriya muntu wizera, ashaka guca muri uriya muhanuzi wizera, ashaka guca muri uriya muntu wese wizera. Ariko wewe n'Imana yawe uhagaze gute? Hagarara neza mu Mana, senga Imana, bazi Imana. Niba ataco yakubariye naco sinzi ico no kubarira, niba ataco yakubwiye sinzi uko no bivuga nanje. Ariko iri jwi ndiko nakubwira umunsi, Yesu azokubwira ati ntiwamwumvise, sinamutumye, ntiyakubariye. Kubera iki ntinyuka kubivuga abandi bose barabihoze? Nuko nzi neza yuko data azondinda, kandi igihe canje kigeze nzokwimuka mve mw'isi. Ariko sinshaka ko hazogira umuntu n'umwe avuga ngo ntavyo numvise. Hariho benshi bavyumvise, ikibazo kica kigaruka hahandi ngo none tugire gute? Kweje batwirukana mu kazi, tugire gute? Kweje batwima niki tugire gute? Inyishu ni ngo ihangane. Bakwimye indya rimwe ntupfuye, canke niba wapfupfiriye muri Kristo ijuru rirakwakira. None hanyuma ikindi, ibi bidushika ko uyu munsi Bibiliya yatubwiye ngo si twebwe twenyene bishitseko, abakera byabashitseko. Hanyuma guhamwa no gutotezwa ntibitanga uyu munsi. Umuntu wese agenda ashaka kugenda nk'uko Imana ishaka azototezwa, kuko abansi b'umusaraba si umwe si babiri, bariho ni benshi. Rero iri jambo ngo munezerwe, ndagomba guhumuriza bene data muriko muratotezwa muri iyi myaka, muriko muratotezwa muri aya mezi, muriko muratotezwa. Ndabazi, ariko ndababwira ngo mwihangane kandi munezerwe, kuko vyoba biryoshe bariko baraguhama baguhora ukugororoka, bariko baguhama gukora uko Imana ishaka.
ahubwo woja ngaho ugatwenga ukaryoherwa ukaja mu birori ugahimbaza ukanezerwa kandi ufitaniye urubanza n'Imana, aho wowe uri umuhomba ukomeye cyane. Kandi niyo la majorite y'uyu munsi bariko bariyumva ni amahoro, ariko nta mahoro. Ndabizi ko mu mutima wawe uzi neza ko ata mahoro, kuko nta mahoro ku munyabyaha, nta mahoro mu kugenda gukora ikinyume n'ico Imana ishaka. Imana turengere. Hanyuma nabonye abandi bantu baza barambarira ngo ngo tubabarire, ngo mukozi w'Imana, ngo nukuri, ngo yamajambo, ngo bya bintu byawe wavuga ngo byari ukuri, ngo ariko ngo twumvirije naka, ngo twarumvirije naka, ngo yatubwiye ngo twitwararike, ngo ivyo ngo nta na kimwe bimaze, ngo nico catumye ngo tuziteza. None mugarutse kumbara ngo ndabagira iki? Jewe ntaco ngira, jewe nta mbabazi mfise, jewe nta bihano mfise, jewe nta kintu na kimwe mfise, jewe ndabavuze ko Imana yambwiye kubabarira, ibisigaye si jewe. Hanyuma ikindi naco, kuba umuntu yahumutse amaso akaba ariko arabimenya, kandi si mwebwe gusa, ni benshi bariko barabimenya, kuko ivyari vyaratwikiriwe biriko biranatwikururwa, n'abigisha b'ibinyoma bariko baramenyekana, n'ababayoboke babo bariko barabibona. Abananiwe bose bagomba ko n'abandi bose baca bananirwa, vyose biriko birasokoroka, biriko biramenyekana. Ni naco gituma ndiko ndavuga nti mwene data wirinde cane, wirinde. Naho uzo kuri YouTube murabona hari ubutumwa bwinshi, hari umuntu atangura akavuga neza, akavuga ingene izi ncanco ari mbi, akavuga ingene Satana zihinyegejemo inyuma mu nyuma, ukaza wumva umujournaliste aramubaza ati none tuzifate canke tuzireke, ukaja mubavuze ngo none ngo tutazifashe twogira gute? Uravyumva ivyo bintu? Ni gute woheza kwerekana yuko ibi bintu vyose ari amanyanga ya Satani, vyose Satani avyishijemo inyuma, hanyuma ugaca ubwira abantu ngo tuzifate, ngo twogira gute? Vuga uti ari jewe numva ntako nogira, mugabo abandi barafise uko bogira, babireke. None biretse barakwica, bokwica aho uzo mubaye wa mbere upfuye, bireke. Niki gituma ugomba kurya uburozi ububona? Canke niki gituma ushaka kubabaza Imana kandi yakuburiye, hanyuma ukavuga ngo tugire gute, ngo twagira gute? Imana tubabarire cane. Birababaje muri iyi myaka turiko turumva ibintu bibabaje, utokumva abantu b'Imana ko bavuga ibintu bisa bityo. Ariko ndashima Imana Data, muntu wese agenda yumvira muhemu yera, muntu wese agenda asenga Imana mu muhemu no mukuri, Imana ntizoreka kumugirira neza. Haleluya. Naho wobabazwe bingana gute, dufise ijambo ry'Imana riravuga ngo hamwe n'ibibagerageza ngo Imana izobacira icanzo. Imana ishimwe. Reka yarabikoze si rya mbere ibikora, kandi n'ubundi izoshishikara bikora. Ariko ndakubwire mwene data, niba wari warumvise ubu butumwa, niba wari warumvise Imana ingene yavuze ati ntimugakoreko, niwakora kumenya yuko uzo muri cible kuronka ca gicanco ca Antikristo, niwakora kuri ibi bintu ukemera ko babishiramwo, umenye neza yuko wewe uzo muri cible kuri ca gicanco aho kizozira. Sinabizi ko bimeze, ariko Data yabimbwiye gutyo. Kandi ikindi naco, hariho abandi bavuga ngo tuzosenga Imana, ngo Imana izobineteraniza muri twebwe. Ndavuga nti gusenga ni vyiza, n'ikindi kintu cose uzusenge, ariko ndakubwira ngo Imana yambariye ngo abamesuye impuzu zabo zera muri ayo mazi y'ingona hariko tashe itavako. Ndiko ndabwira abakristo, nibo bafise imyambaro yera, nibo bamaze kumesura impuzu zabo mu maraso ya Yesu. Ariko nimba waramaze kumesura impuzu zabo mu maraso ya Yesu, hanyuma ukongera ukagenda gufata ivyo bintu, ucafuje umwambaro wawe. Ndakaravye, ndakubariye, ndagiye.
umviriza ndakubwira, wewe utarabikora ndakwinginze ca bugufi usenge wumvira Imana, harimo impera mu kumvira Imana. Nawe uvuga uti none ndagira gute, none heraba bica bimbuza kuvoyaja, none heraba bica bingira gute. Ikibazo nigo mbega kuvoyaja wobiheba wobiki. Hanyuma ikindi, niba ari ngombwa kugenda, genda ubabwire uti jewe sinicandagisha, bakubwire baca baguha izindi alternative. Birabaho. Ugira ngo bose baricandagishije, ntibishoboka, kandi bose ntibashaka kwicandagisha. Hariho abafise impamvu zibabuza badashobora. Ariko ico nje kuvuga mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti, nje kukubarira ngo mwene data nkunda, niba warakiriye Yesu, niba uri muri Yesu, niba utunze Kristo muri wewe, wirinde kuba mu mutego wa Satani. Wewe nawe utarakira Yesu, reka nkubarire, ni benshi cyane baretse kwikingiza kandi na Yesu batamufise, kandi bo bafise izindi mvo zabibatumye. Ariko reka nkubwire, wewe nawe ufitanye ikibazo kinini na Kristo, kuko Yesu niyaza tuzovuga ngo sinicandagishije uhenere n'untware. Oya, ihane ibyaha byawe, akira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, abe mu bugingo bwawe, aguproteje mu bintu byose. Mwakire Yesu, kandi wamara kumwakira umuco umugumana. Imana igufashe. Ijambo ry'Imana riravuga ngo hahigwa abahamwa bahunga kugororoka. Ngarutse kuri babandi ndabaremesha mureme, kandi ngarutse kuri babandi namwe mumaze iminsi mumbaza ngo ninsubire ndabahirya ntahe. Nababwiye murashaka kugenda kwirabira, ariko naho mutogenda kwiraba ndababwira nti data yavuze ko ibi biratabishigikiye, ntabishigikiye nta gato. Abana b'Imana tube maso dusenge. Satani ariko arashitse umugambi wiwe, Satani ari mu gikorwa ciwe, iyi si iri mu gikorwa cayo. Ariko natwe Bibiliya tubwira ngo turi mw'isi ariko ntiturabisi, kandi turi mw'isi, ivyo mw'isi vyose ntidukwiye kubigumbira. Abakera baratubereye akarorero. Ndatangara umuntu avuga ngo vyose ngo je nzovyakira. Hari uwundi mukozi w'Imana numvise, Imana imbabarire, yavuze ngo jewe ngo naho bazozana ngo ya microchip ngo bayizane n'ubu nyene. Uwo n'umukozi w'Imana, yitwa ngo n'umukozi w'Imana. Ngo mbega ngo none ngo Yesu ngo azombaza ngo microchip ngo canke ngo azombaza ko nihanye ibyaha. Urumva ibyo bintu? Uko niko bariko bayobya abantu. Bababwiye muri iri jambo bavuga ati nimugende muvyiteze ntaco, nimugende. Bene data tube maso. Mu gihe ijambo ry'Imana ritubwira ngo twirinde, ntituze dufate ico kidodo, ntituze dufate ibyo bintu. Ariko abakozi bananiwe n'urugendo, mugabo bakivuga Yesu, bobo bafise ubundi butumwa bwabo. Imana imbabarire kandi tubabarire twese. Ndiko ndakangura amaso kuri bene data. Mbega mvuge gute? Ndiko ndakubwira mwene data mukunzi, wewe ushaka kuzobana na Yesu. Hariho ababivuga ku muntu ataje bashaka, babishakira amarongo yo muri iyi si, bishakira ivyo mw'isi gusa ibyo bashaka. Abo si bo ndiko ndabwira. Wewe ushaka ivyo mw'isi, jewe bon voyage. Ibyo mw'isi birahari kandi uzobironga. Kandi abashaka ibyo mw'isi hariho n'inzira yo kubijamwo, ukinjiramwo neza. Abo rero nimugende, navyo muzobironga. Ariko abagomba kuba muri Kristo bagomba kuzoragwa isi isha, bagomba kuzoragwa Siyoni isha. Iyi si nimuvavanure nayo, mube mw'isi nk'abatari muri yo. Ibyo mubona byose babazanira suko ari vyiza, ariko mubanze mu bigenzure. Mwakira ibikwiye kwakirwa, ibidakwiye kwakirwa mu bireke.
uko niko daniyeli yabikoze. Daniyeli ari bwami hari hirya avuga ati izi sinshobora kuzirya. Oya, ategome niko umwami yategetse. Ati iyi mwami yategetse yakoze, ariko jewe ntibikunda, ntibishoboka. Haleluya. Ariko abo uyu munsi ngo byose bizane ngo kwa Yesu byose birakunda mu izina rya Yesu. Ubwo butumwa mwabwakire hehe? Si byose. Iyaba byari byose, iyaba byari byose twari dukwiye kubaho, ntibari kubaga. Ijambo ry'Imana ryari kutubwira ngo twirinde kubera iki? Oya. Rero Imana idufashe tugende tuba maso, turabe kandi dusenge. Uraba abantu musengana baribo, uraba abakozi b'Imana ukurikira baribo. Iyo data atacu yakubariye biroroshe kuzimira pe, kuko abantu benshi wari wizigiye. Hariho abakozi b'Imana kuri internet twakunda tugakurikira, ariko wagira bumviriza we uyu munsi uribaza uti data abantu bazimijwe n'aba bantu bangana gute? Kumva urababaye kubera yuko abantu muri ibi bihe abantu bize gukurikira abantu, ntibanakinasenga, ntibanakibaza n'Imana. Ugusanga umuntu abaza ngo nawe tugire gute? Ni nk'abantu benshi bari bamaze iminsi bambaza ngo mwene data ngo tugire ku musozi, ngo mwene data ngo turabire mu izina rya Yesu, ngo turabire. Nga kwa kundi bagendana ku mupfumu, bakabubwira ngo ndabire ngo ibyanje kubona bimeze gute, ukabega n'ikintu birabira. Yesu we, nagenda mu bantu babwira ngo turabire, ngo gende ngo ndabire, ngo mu izina rya Yesu ndakurabire iki? Abantu barinjiwemwe n'imuhemu y'ubupfumu no kuragoza. Umuntu akaza kukubara ngo genda umurabire. Reka senga, baza Imana. Si bibi gutanga umutwaro umuntu agufashe gusenga, muga hapana kuba ngo genda undabire. Kaho umenga hari iciro rufise ubirabiramwo kindi. Umwami atugirire neza. Rero bene data, nari numva ngomba gusa kongera kubavyura, kuba maso no gukurikira Yesu. Abantu nabo mwamaze gufata ivyo bintu Imana idashima. Reka ndababwire, Imana iyo nyene ubwayo ugenda imbere yayo. Ndabizi Imana iravuga, ugenda imbere yayo, ugenda usenge cane cane, usaba Imana imbabazi. Niba wari warumvise hamwe ukabirengako, gusaba imbabazi, Imana mbabarira, ngirira imbabazi mwami Yesu. Ico nico numva nokubwira. Niba warabikoze kandi wari warumvise, usaba Imana ikubabarire. Sinzi iminsi womara wisonzesheje ukasaba Imana ikubabarire, kandi sinzi n'urubanza Imana yagucira. Ariko ico nzi ninzira no gushika uyu munsi nuko Yesu acicaye ku ntebe y'imbabazi. Kandi ico ninzira gushika uyu munsi nuko data kivuga ntazoreka kukubwira. Ariko ni waca bugufi kaje imbere y'Imana ugasenga. Nigingira umuntu wese kuja imbere y'Imana ugasenga. Nigingira umuntu wese, niba naho utararufata, reka mbwira abatararufata canke abiyemeje kutarufata, biyemeje gukora uko Imana ishaka, namwe muje imbere y'Imana uti data uturengere, data uduhe kuguma tuguhanze amaso gushika umunsi uzogarukira. Ibizoza byose naho bazoza baguteroriza bingana gute, usenge Imana uti data undengere. Kumwe barengera ba Stefano bakarinda bapfa bacemangira Kristo, nawe abari kubigenza. Iyo atabaye Stefano izogutabara. Kandi iyi si nta wagunze urupfu ngo ntazopfe. Oya. Kandi Imana irazi igari yashingiye umuntu wese irayifise. Ariko icompa tugapfa nk'abahizi, icompa ukarangiza urugendo uvuga uti Imana ikwishimira. Turashima Imana kuba tubajije ba kera,
turashima imana no ku bandi benshi batubereye akarorero. N'izi saha abahinzi b'imana baracahari, mu bakozi b'imana baracahari. Sinzi abakozi b'imana ahuri ingene bameze, ariko jewe ndazi ko ari abakozi b'imana beza bakirimwe buzuye mpwemu yera. Nuko dukunda kubona gusa batubona nyene ukabona ngo ariko ari abandi bakozi b'imana bahagaze neza mu Mana. Abo ni kubona ko navuga, abo bona bagihagaze neza mu Mana, ubumvirize bazokubera abakamaro. No kuri YouTube nyene hari abantu amashene menshi yapfuye, ariko rondera aho amashene akivuga Imana neza. Hanyuma ikindi naco, bene data, tugiye kwinjira mu bihe bikomeye, kandi n'ibihe byahishuwe n'ibihe nyene nuko nyene nibyo bihe tugezemo. Usenga Imana iguhe inkomezi zo gusenga, Imana iguhe uwundi mutima wo kuyikunda, Imana iguhe umutima wo kwanga isi n'ibiri mu isi. Imana ibikugabire, kuko ivyo gukunda isi n'ibiri mu isi nivyo bitumye abantu bananirwa no gukurikira Imana, nivyo bitumye abantu bananirwa no kwihangana, kuvuga ngo none ndagira gute, none ndagiki, ejo bizogenda gute. Reka ndababwira, umuntu wese yiganyira ku vyejo, akiganyira ku vyejo, uyo muntu Imana ntimushima, kuko Imana yavuze ngo ivyo nivyo abapagani batazi Imana. Niko ijambo ry'Imana ribivuga ngo kuko iyambika amashurwe ku misozi ikagaburira inyoni, yo burite kukugaburira nawe. Niwe nje mu kwiganyira ngo ivyo nivyo abapagani batazi Imana, ariko tweho ntituri mu biganyira, ntituri mu biganyira. Gihe cyose dufise confiance Imana yacu, kandi kwishaka kudutabara naho bahagati mu rupfu. Imana rero nibahezagire bene data, abo dusangiye urugendo ruja mu ijuru, Imana nibaha umugisha. Ndashimiye data wa twese ahoraho, ashishikara kuturemesha, ashishikara kuvugana natwe, ashishikara kutugabira, ashishikara kuduhishura n'ibindi. Imana nishimwe, kandi turakenguruka Imana kuri bene data bashishikara kuduhumuriza, bene data bashishikara kandi kuduha intahe. Tunanezerwe twumva abantu bahindukiriye Imana. Yesu tumuhindukiriye n'umwami, kandi iki gihe cosho harageze ko n'umuntu w'impumyi akwiye guhumuka agahindukirira Yesu. Nta handi hari inzira n'ubukiriro atari muri Kristo Yesu. Nuko rero Imana data ibahezagire mwese, ibaha umugisha. Mwari kumwe na Françoise Habonayo, n'aya majambo nari ngomba kubabwira umuhigwe uwariwe. Abakera bari barabwirwa ngo ntukice, ariko Yesu nawe akaja avuga ngo jeho sinakubwira ngo ntimukice, ngo ariko ndababwira ngo nubwira umuntu ngo wagipfuwe, ngo nubwira umuntu ngo akamwiyumvira nabi, ngo wamaze gukora icaha. Ahandi yavuga ati ngo abakera barabwiwe ngo ntugasambane. Yesu nawe ati ariko nanje ndababwiye ngo naho woraba umuntu ukamwifuza mu mutima wiwe, ngo wamaze gusambana. Rero twirinde icaha n'igisa naco bene data, twirinde, kuko Yesu wacu ntagomba ko tumuvanga n'ikintu na kimwe. Yesu wacu agomba ko twera cane, nk'abagomba kwinjira mu bwami ahantu hera cane. Yesu adufashe, Yesu atugirire neza. Rero tuve muri ibi bintu vy'ibijandijande, tuve muri ibi bintu vyo kwishishanya, tuve muri ibi bintu vyo kugomba kwidegiza. Ubu nta kwidegiza bikihari. Ubu ni swate ukurikira Yesu cyangwa ukurikira isi n'ibyo mu isi. Ubu ukurikira abavuga Yesu neza cyangwa naho ukurikire abavuga nkuko ushaka. Nuko bimeze. Mumenye neza yuko mu Mana hariho separation. N'Imana yaravuze ati izogabura, bamwe bashira iburyo abandi bashira ibubamfu. Kubera iki? Kubera yuko twese gomega turi hamwe, ariko ntituri hamwe. Hariho igihe biriko birasobanuka, umuntu wese aje ku Mana yakoreye ariyo. Ariko abizeye Kristo Yesu mweho tuze dukurikire Yesu. Haleluya. Dukurikire Yesu, tumukorere neza, kandi nabazoduhemba. Yesu abahezagire, Yesu abagirire neza, ashishikare kubakomeza, ashishikare kuba mu ruhande rwanyu. Ivyo mufise vyose mubimumenyeshe mu gusenga,
bifatanyije no mu gukenguruka. Imana y'ububasha ibahezagire. Bari kumwe na Françoise Habonayo. Iyi shene ni shene Habonayo, kandi nomero za telefone ni +46 768 00 65 46. Imana ibahezagire. Amen.